Yukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwancho muri butasene Kyandizi TV nekinga gishindego kwarega ni meyo muri bumukungu sengo na seri tukori aero nigo twakori etaro yitwika ase ensemo ya mwembe ase twanyore musubati oyo moyo mukungu sengo oyibono gochigotera emiremo yaye buna butambe mwabeire mokora abasubati koruchi nsemo bawo chakaiga twabagochi ende batwerera emigano yabo ngaki bakora obukore bwango wabo airi kwegenderia ase obogimo boiga nabo igo mwancho muri gotenga tobwati wetera sensemo yemetandao asensemo ya Facebook otyo Mnandizi TV News Digital asensemo ya YouTube tobwati Mnandizi TV News mwiko asomtandao we website nyuna www.ndizitv.net nabo igo andake kwenye kubwata ribori rinde osekerenge likende ogosanga morente oseno naye koromo kubustengo gotete tokomolekire tonyale wetera sen namba ya 0792192834 einere namba mwancho muri gotokera gaiga yamo asemo ase Ndizi TV tiga nti kwera chinga kishindambe inge omo geneto boy tukuriya leo chinga cyashya bene tumonyere era ningo emiremo yaye nereri korende nabo gotegera kabisa nabo kumanya nka emiremo yaye kero kumurira kumanya emiremo ki agokora ase igo tiga bono to so ase semo yaye nenya goterera asenchera iyo bwagare bwe irirebya so leta bakoto kamasa no motereba ukisi kirigori siruti esage koro kukimawa na ara bene ngo kolega se ya matukata ari make ona ni cyagite 2019 gase yo gukora nteba ya koru stage ke kwa stage ngo kora kurwa stage ya mashauri kogata kirigori Toko na tema iko. So nyigo ata challenge. Okay, otokwenda se kwa utaratibu. Enga kinga ngani na kikwa bere ko kolega asiyega. Na bere ko kolega asiyega ko 2015. Na jage tamangana ye yo chake yo gote para. Enere gasi waso merete gose ne gasi bwa kwenyo te ko gokora. Na tiete ngasomere gasi yega. School ko video driving school. Karena kora kuronga chapara gaiga. Bata ko tema lindo bugima. Okanyoranga kwa gendere gose kanyora buya boko nangoga mumboga ndreta buya. Ikiagera igasi ngo garere tu abana baito bagende school abana baito basoma. Abana baito banyole ndagera bakurya. Okay, ekero kware ngomoke negasi kware gotamani gokora gose negasi ya chakoro otabwate nchireke ekero na chitu byantiana Nairobi na nyorete asetu amenyete ekirani yarenge next ya bwate gari so ekireri ari kogendie gari ekango muguso nkalengera 19 sekogenda ngende ngendi ruri abera ababya ngakadete gato kwa school mete ase moyo bosombi ase chipara ama abaswati point bali chigari lakini ase moyo bosombi ndara abaswati bange bawesokya bedigo kora sombi na nayo weso tubake uniform tukanyora kwa ase moyo ngwagenda na onyina ase taxi Dona egento kia yarata ngacha so bosombi gari ya machikari chama tatu dona achage tuno conductor after school gaja buno conductor so jadi tunaile mfuto inafanya mtu bwana anga tuosoe egere na yutike nikanyora ngambuja njombo nyorande besa nyarande besa ya ngonya ikagera bono ngatanga ata tiyo nchikoliye ekampu ngo sendi byande yada nako kuroba sombi bwa matatu egere nakorosi ngere yana yeri tuko ekere wache tegira uri na kya bantu bakoirete basacha barimo kwanya birimo na kero bakoirete
abasacha barabungurama bari ekero nachitega iga ko bagote ing'ende mugondo ndeme abandi bantebi gendo ibora abana bona amang'ana bayote ina mange lakini nachete nkwo moyo nkagendera koyo moyo nkagendera moyo ekerete bakabono nda nachite nkabana abasacha abo kono tukuna komuneka na upara gaiga orubiti kugocheri na kyaro okore emirimo n'eki customer kyago ero ki customer kyo kyogokwira bari nagora kumwenda ko bari ori musibati mparororo abasacha mparo basibati mparo moteyo musibati kalibo swero togende ndakorama ndajaga gotenga wasawande kyagere taro nkwenda gukora gasende yabasibati buna mugondo koni kinyeni n'ekinde kinyinge gachegeka umusibati oria ogerete nkagenda ikosi eye ngang'eta omoyo ekerang'a omoyo nkanyora ng'a nkigangore ngang'enda ikosi eye ekagera nkarora ng'a obosombi nabo borabera isi okay na asense ekenyoro kero kena kigekoirete ikenyoro nkebwati mang'ana nabo bakondangeria amang'ana aye emisabaro bandangeria amang'ana y'ebirero nabaire chisabari ao iga yamati yaho njanchiranete ekero kwabatete ng'ati chibono ntete kwenda gukora egasi y'obosombi bwakwara mbanchiranete ngaitabiranete okay na asensemo nasensemo ye competition me ase egasi gaiga na kierero mete competition na beko bo mete koro musibati yomo gasacha na bawoncho kana ine competition na beko ba ngakierere rero ikera bo ngabongo sokiro nyende nero musacho rure maiga singe chama tengo no musibati ochaya oruma gotaka gokora kubugoleri gochigosio jumbrigere oyina ramagano ye masi ondie kim asebono abeibe ka kokora egasi ika ijobo sombi bwa para twarana basibati bakwande kigali korende ase okara para ntara basibati bange negati ye yomo bosibati bali bakweru kokora obosombi yani gokora matatu kali gasirera isi tontwarora musibati leader gokora sense moja conductor bono yondo gokora okogenda kigali asense moja para igatu somya sense eyo mutumuko tokoirana tumanya ngana makomuki awetera asense moja emero kosa uskando basokogenda tambe ayero ndisi kubora tsemo Ndizi TV obwansu bw'omugusi obulimi kero tokogenderera igo chingoka echi chiachakire kobeka amagena igo gochirenda buya ase endagera because chingoka echi ngotwara chire stress the moment igotiga amache gochia stress naende ekero obosi bokoera pi chigotwara stress nekero chiatwara stress nabo chikoira 1 week or 2 weeks chikoreduce amagena kabisa so ebinto ebi bikorwa amache nobosi goika bigende sambamba kende nkebora naende monitoring netakeire nkong sana because chingoka ekero chire chinyinge mo especially chi enyomba eri yaitu enkoro uneyere matega ayo kobeka okonyoa chiramo tokomanya ekero engoka yarwarire until chiarwarire quite a number nari ogocha komanya chingoka echi nchiri buya nekero ogosoa ase chingoko chitabwatiri ogirinde rionsi chikirete kiri chingoka echi chiarwarire bono oiko omonite in all ways nekero ogosoa ase chingoka eng'ente egetang'ani okorigereria nchiri active onye nchiri active manya nkikiabeire
laboratory ya Dynapath nigibwate ebirenko byaigoro byobokoreri bwokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire n'ekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngurukono bunarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari tumunya atorito kurida marwaire na malaria kulitore sukari twapima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwaire buna HIV, brucellosis gose oburwaire bw'amabere, arthritis na yandamange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa amarwaire buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mano mwancho muri betaseni kya Ndizi TV asoko gandira gwatengera omorobiri bwo mukungu stengongo kwaregani ase enseme ya kabere na ndiyo moyali ase bono toko chikomorikera makonguki nansi agwetra sensemo yabokoreri bwaye arega iga twerere mirimo yayo kora bono tigatutebinga makonguki ari agwetera ase ensemo yobokoreri bwaye masi makonguki ari agwetera ase ensemo yobo yega mirimo yawo ikagara mirimo ndiyo nsine bwate challenge awo nzana chikiri ukora itira challenge ukora itira mbo anena mara buna matatu aiga aboko ro bwatu ona banyanyimbo oirwese aboko ruge kanje ko bwata ya koera go chimumbu ali kikono kwa west lituko na kere yawo yakera lituko echiyo naba no mwapire na bako imoka gwake asengendo baita ni no mokonda kitamaye kone ke ko romo omwapire imoka ngake sababu ne yakora ngano musubati yagero kora ajayo kuboro musubati bonaho ayebona uchaya oyo nyole advantage yuja ko ondonya ko wakai ondonya ko wakai bono matira bego ikira bayo kwa jana ngako ekota idana ko rwande wekale uboswana na ime na yabo bakikaso manajira kya basaja abale bako kuri ngana bakungura barabundi bagandi bamasigaje bara ogaki oja kwa bateye bona bongo jana ira nanse hapa kwandira buye sauti yetu ya basubati ya nyororo yagero mwapiria ya sira ya ari diusi na makumwanda ke wetera no bwate botero mnando chigasi bona bonika bakaboneka no lega ekebago kya otorasie kameremo abantu ngakiaro bo balance nabonto ruwega chisa isato kyabo tuko nalingo kura kana gorire nagenda kana ikire natagoro seri abana bane ndagera chinze chukira gushaka koroseri nalingo tagoroseri abane ndagera narosiri na mugaka baragera barabumba ko murungani ngaki chinse chiga ya na understand tigasi ya ngokora kolenga korochenga ine challenge kose orote mbiyo kabisa ekere kenyoro nkera ororo kenyoro kero kinkera na mange goteba we tigatenga basuba musuba teza ko da bara ubu maraya ucho lakini rende otara mereneti como iguana no mugago abanga njire tere ntu iguana ine nangaji ekero ogotema ko balance gati como amone mirimo yao makucha agenda ko gwetera muchando gocho nyora lokundo kokule maito musaje ta ko bate murunga nyomba sana soire na kuboka
mapema saa 11 na hapo change stoke saa 11 ngene saa 3 kwe murunga ni gwika gutoke gatia na kiasemo ya abana barabu abana barabu na batora torora ne gusini chise saa 3 na so ande bono ngo baigera karagera basunduke zengenje yo kunyorwa guseka mangana ya matatu banyako kanirinde igao tike gase ao teba na sene ko chade na kwa moye sengenje ko chaka mapema na gusika late Nere bone kogera ile challenge ile kogera tingo twaro moyo pakirende ni taranya orandira bongo na kogero okay mbose mikibwa tuchase andake abasai bali sikali abasubati abana banyaruka bali bakorete pomfo mbose mikibwa tuchase bariko ikonda ba tebinga na oba goja tugwatera negase ya itopara igaterimpe teribobo tugwatera nakakore leo moyo kora mukoro be na aramu ero oya kora muri utarukigende egera nare na ijira jiteka nara okay visa ayenogane omwana wo agende agusakole kasi muneyega tinkwanga ya ikona ko wanchana okay ngana yo mweri go chase muri kya buta sene kandi zite ingana yane yo mwari onda tedi ndisibi mbi yamono asenge mwachire ko mochi matauri aiga na achire bya mona ade nako nande ningani go chase muri egere mumburi amange side kuchime okay na omuga koere ngosokare andake mukya okara tabu atigati asebono iga isikare igara nanchira neto wasoka kwa liga okay asante mama abondo koigura abantu basoke berigerie imirimo yabona nde bari gochora gasi ogokora ase amatuka abwango iga asebona tebirere erina bawosoka arike erinde abana bayeti babasokorara ichala mbure mana soko tengera omururu mukungu stengo oika ekende twara okurikedi obyeme yandezi TV nabo bwansu bwo mugusinda boko tubwatya wetira senchera yemitando asensemo ya Facebook watonyera bunandizi TV News Digital ensemo ya YouTube tubwatye bunandizi TV News nabo igo ase omtandao we website nyana www.ndizitv.net oika ekende twara oburigedi obya ime yandizi TV